siapa? Kebetulan saya lupa bupati kawan sama alai alang tugas mendatangkan wiro bang lokal. Jadi saya benar lupa mana binatang di Pak Bupati Lakbar Wani yang menjaga deh. Kau ni pak. Boleh deh, Pak. Oke, boleh coba diletak putusan di Bupati Kabupaten Utara. Doa jangan juga. Doa di Permai. Marulupuluk ma todita madlas ni roha mahita nang di basa tikyo. Tumpat setakat sampai di batadaw pemurun nami nang marhamarang hina di basa tikyo. Di mana ni anak di bere murun nami. Di bagasa tikyo madlas ni roha mahita. Ay gabi si sadaburu mahita. Kami manggo pagi tuwa to. Kamu ma paigundo. Alani di bagasa tikyo kahadoni. Na mangiro bahami to kamu. Asa sispada papaira may dato. Sisada tangia kita, ay sisada nangkot do kita. Molo bijak katikin na negro sa jupang maka silas ni roha. Yang kami tok takas di jolo bahamu malipuli. Yang kamu dipuli takasan mo sa kami ng jolo. Dang di baga sa tikyope. Dohonon nabi lo mahulate. Matsegurang do sinamon ni burutay mo talo kami di baga sa tikyo. Iro na nagpasatom namin. Asa las marohan ni beren. Las marohan terdimu. Ilok si dua-dua si hitik si kopa kolang yang les ni rumah. Tutsong ni be na boleh pasahan. Boleh ni sinabot ni buritay. Asi maruhan ni Tuhan. Saya gudang nama di hamu pinasuna. Jadi songoni ma mau lihat ditaruh Tuhan tapas di kembasai. Suak songoni di hamu na para nama marga basarino. Gabi si sadaboro mahita tutu tinorhon ni buruta na dialap dari nami. Ang giyak masong na nilok muna ni molo tung ulaw di hami di zolo hamu madipuli nami. Molo di hamu ulaw hami madipuli mo. Asaronon nami songon na nilok pinadua-dua kope jawi pinahopi gula-gulang. Manang boruni sebe nialap iberei. Toktong gue buru itu lang. Jadi dengan marhamarang kebihita dalam hati pasangan tamamu behami disnamo na jinalo muna. Iliak kamu tuhami maik pe ang giat ma tuak katikinan yang roh sisada tangiang mahita asang giat gabi berenta berenami nagabi helamu buru dot buru tai asarono nami ma naktu buru tadison asa sitik asa tuwa lak tuwa si korong didulok mama berdua dua anak tuwa boru etong berenami do boru tai dengan nasida may takas sahur madua asa sah ni zulu ma sahat mau jubutian nunga hudalo hami be jabar gitu marakut dulu tuduluan orang sahat may horas sahat may gabian buti man atau mama pergul si kalau suruh nami masih pataraban nau di hame tong dohot tahaduli nami asa naik rumah hame matalang nasida nastu potong nilok nina dua-dua beri tema bagai di kemadulun sedaruan hari nami na marang lima mararupu puru nami tuga bena ay nung atakat sami bersululuan pandamang mani hami kotang matalak titi marakbi
Emaknya hati-hati mengido uti botok kudo lekku. Kupasaha ma burukut tuhamu. Aljuhamu memang di haletong na. Ansar-ansar kamu atong. Asa marperpui marlasero ita tujudo nariom. Molorope kami di bawah sertikiom. Dike budaya teri di wari ulos pasamo tentang yang nami di tongan di bagasom. Nang di tongan di bagas nami kanuk merser-ser. Gabi mana putin aku di matong. Mana putin ada tu kamu. Lai do iboto nami. Ulo si toro rak dumo di bagas taket tangyak kami tong. Asa toro torok na binuk parmu. Saat siga jamu saat waktu nomor nini. Saat tu nomor nono. Atong ulos parhora sambao. Asa horas mo gongko masude binuk parmi. Laksa luhut na hamuna sa sugudo. Idok si tua-tua emes sida bertua perlingkuman ni si boro. Debatado si lehut tua. Sai luhut na mahamulu bi botok kuro lek di baroro. Ona ni ari puli di dulu si tabongan. Takas ni botok kami. Napi nang lanjut tu siya leku. Lihat di bataro pasu-pasu di homer dunia kan. Atau tu siya mga laksa. Lusu-lusu mah patsa. Saat kami di bagas tikyo lulus patsa mo tong matalo dinuli sa dineringan. Saat ni solu sahak mayat tutubur dia. Lau sahak masih itu 300. Upa saat kami on las baru hadi beren, las baru hadi tudingu. Saat may tatupang gabi kamu lumubi. Satu baru rasa. Oras may dasari. Ayam madian. Orang terus patsa padi. Sabar masuk di rombongan yang membuka aja deh. Lihat saya tokinnya ya. Mulai ada mari Tuhan tak dipikiran no terbentuk pe. Foto-foto mati ya, terangnya. Kau serang foto.
Wala tayo ba jata, ibang sa tikyo ni Pasanto. Ulos hela do madang hela mahal. Kung saan ka dingot tinako, nalasanga ako kanya mga tumatama puro na rupa. Dalain o pit India, secara khusus ditonga-tonga ni keluarga ni. Kama kapungong, nauli na ringgit do, balita si Wedo. Dan secara khusus di Hoburu, si Badwamon, toko masyarakat, ditonga-tonga di masyarakat, bagkang tapanuloy tara. Ay gabi panghihuta do cimtunotun ng itonga-tonga ni Padadada. Postro aku hubung kau tu beda berjubang, ikau baru pauleya maho, si buat tua si buat sana potong di tong-tongan di mereka naben, si buat dame hotok tong, gabe las maru kanani, molodu tim sudi, gabe si buat tua ho di tong-tongan di mereka naben, molo di bangsa tikio tong tok kami tu boru, dang do urun kami tu ho, alai sohon amang muhani. Bapak udah kami mau berjuru tentu buni bapakmu nasoho lebih contoh mau di tengah-tengah nih rumah tangga di botomo ataupun atong di batu pada batang akas lengkap itu di mana asal ciko pakai lemongi bapa dan muda jadi molo kunci ini berumah tangga orang kulo tapi ni samita ni hatani di batang suara ni si suara mandokon alai yang gua dong aku saja ikut jauh baru uluan nani. Molo debata di Solo buru koto ila. Debata mana yang dipilih. Mana ngapain nama tadi tonga di rumah tangga. Aing ngulung penuh dengan kan tidak sempurna. Gabi boy hamat tong masih jual. Anu ngagabi debata senjatamu. Kalau ni debata setikio molo ulo tokami be. Ulo selau tuamu. Mamulo si hagabi omon. Mamulo si hauraso dia. Mau di roksi tua taki mawalan galing galing. Tangyang nami metok tu debata. Tua nana namar sata muda lupa alam atau. Tua buru hamotok takas pare menjela pasmas. Tu makatana tong nabui paura lea. Ini situ berdua perlingkungan si boro. Debata do situ tua. Saya luhur na buru sila di baroro. Las maruhani to timba jalo. Ulo siang na toras mom. Perlingota mo dito mo ni gulum na sojadi ko sirang iya so sinirang ni hamatea saat ni solu sa mayat tong ni rodang ni bulan ilota selerio do di pamasuma muno kulur kami di bahasa selerio sahab mahamu tong do seleling ni lelengga di pasu-pasu Tuhan kalema berkut cinek takas mahamu ulos tu hela do kubur kami bedamang malihami godang silian ulos tu helai